che mangiare? avete sentito una botta? ma l'ammus è repuntato sennò a quest'ora a quest'ora? a quest'ora? a quest'ora? a quest'ora? a quest'ora? che mangiare? un po' meno giù Bajate amico Echa para aca por favor E che già sta cerca Oh, qui viene Parece una corvina enorme Mira la ve Tu cuevicho Que pesce Oh Te lo dije Te lo dije Se la almuercen En la tarde Allá hay mucha comida Una vez comemos Gracias a ti Esa cita enorme Oh Muy bonita Dale Si Oh Pienso que se comio la baraja Si No, no Yo vi Venía muy normal Y de repente Pum Si Aquí pasa mucho eso Siempre ataca a los pequeños Eh Ho preso un pesce piccolo Che al mercato Mio padre compro Cioè Praticamente Sai Sei scema Ghiacciata È un pesce piccolo Che si Convesce Grosso Ve l'ho anche detto Raga Se l'ha mangiato Io la invento così Lo prende l'esca E poi Già Se l'ha mangiato Se l'ha mangiato Perfetta No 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 No